Tumejipanga na tumejiweka pamoja na ikifika mwaka wa 2027 tutakuwa na kijana wetu ambaye atawania kiti ya urais ya nchi hii, na huyu kijana anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Na sisi tunaambia William Samoei Ruto hivi, ile safari ambayo unatuambia unatuchukua Singapore, kumbe sio Singapore unatuchukua, unatuchukua Afghanistan. Na sisi tunakuambia ikifika 2027 sisi tutakusindikisha ufike Sugoi, uende nyumbani, Fred akwe president. Tumeelewana? Erindegere koba Fred Okengo Matiang'i abe president, William Ruto rasima abe one term president. Harambee! Harambee! Goika aa nate omwana oyo ominto Fred Okengo Matiang'i, na ng'a pore yaye nombwate iga iga. Ase ayio omosike Fred Okengo Matiang'i na ng'a 100,000 echi chichere chifamiri. Na inche omonyene, buna mwaigwa, egari oyetie abanto baria baminto basireretwe ekero basireretwe aa rituko riria mambia, na egari yane KCR 001 nero yabaigetie Oyugis. Chibesa batakeire 20,000 nkabatomera, lakini gavana akagamba na Gladys Wanga Akagwefwa epiri eyio 20,000 echio nchiachete chikaegwa efamiri. Naende nachire iga iga na elfu sarasini chiane chi'erongori chionsi chiabeire elifu hamisini. Mbuya mono sana Omonene tiga abasesenie. Mheshimiwa Ben Momanyi, kindly.